polisi ya CPS Mbaja ino mu nkomyo umusirikare private Tiriasi Alan ubwo nasitya imyaka y'uko y'itanu attached to first battalion commando brigade eje kushanzwa Ruhengeri kandi ugu akashanganya piki y'enshuma ndashaka byantungamo aho yabire na Umuroji registration number UFL Donata na mwenda Kashare R kandi piki ekibibwa ibiro azunaziri by'ukwezo kwa mwenda kandi umkwibwa kwayo ya wa bodaboda wabe na divuga yitwa umukeka wa Bialenton atugambera suspect ogo twine ariyo police custody kandi atuyambaho umukutondoza okubyagenzere nako hari abandi ababejombiro mu kikoreki cyo kwita umwami asasira Gilbert so police kimwine kandi okutondoza komushango gukibyo mu bitegerezo tukureba ngo embera ya security ya boda egenzere ne yongera kubaka ahabwa abashuma barumuno bamara habavuzi ba boda konkampe g'abavuzi ba boda ngutwena twatanisize hamwe n'abebembezi na security organ zone iziri kurangu twena twarwanarira amagara g'abanyayuganda kandi turumuntu tugeze kucondoza kumanya kabayine bayi hakubanga chain wamara kufuna chain noboine chango cyo wakora nangwa no bumwe tushanga ngo okwita umuntu nkibaso butabacukura umunonga kunga twafuna umuntu tukashanga yatuhereza abana kamushanje umunana nangwa no bumwe yatambuza akatworeka ayiba twire pikizitu barukujutwara ntukorera makuru for example ngo twakwatira umuciyanza akatwara twafuna hepike mwaha side za Alliance kandi bagaruka batwara mbiriza yituhire pico mukaga tukagaruka tukafuna abandi abashuma bashatu na nomwe mukama wedu uko wabenate maspe pikizitu mbiriza so tushanga ngo umuntu ngogwe twamukwata tushemeriye kufuna chain yeyona ikabasa kujya chango cyo yatugasa so ugo muntu nakuzo mu mateka ngo gakoragira nakora biro metendera nko kwere koragirwa konga muherwa byona ntwitaga abantu yabaye akuba washanga umuntu akibe katugenguza kabazo shayi kumeze ciro yashikire ntungamo ngugwa ryo muroji tuza kumatonja practice ngezi konga chikuru no kwerinda aba TV West Gideon aho murembo rambara